Ministériu Komérsiu no Indústria propoin orsamentu adisionál tokon hitu resin atu selu funsionáriu no implementa programa importante sira iha tinan oin. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, Ministru Komérsiu no Indústria hateten, iha aprezentasaun planu orsamentu tinan oin, Ministériu propoin orsamentu adisionál tokon hitu resin atu utiliza ba programa importante sira hanesan funsionamentu, dezenvolvimentu institusionál no diversifikasaun ekonomia, no mós selu funsionáriu permanente no kazuál sira. Governante ne'e mós esplika tetu fiskál ne'ebé mak antes ne'e Ministériu Finansas atribui hamutuk tokon haat resin, maibé ho montante ne'e la sufisiente atu kobre programa prioridade sira-ne'e. Ba ida iha saláriu vensimentu, ho 900 mil resin ne'e, ami sente katak ida-ne'e la sufisiente para atu selu de'it ba ita-nia funsionáriu sira. Tanba funsionárius permanentes ne'e iha Ministériu Komérsiu Indústria ne'e por volta 208, i depois kazuais ne'e iha 403, ne'ebé hamutuk 611. Ne'ebé orsamentu 900 mil ne'e para atu kobre de'it ba iha saláriu báziku. La inklui décimo terceiro, la inklui subsídius, la inklui mós ninia be saláriu ba reprezentasaun. Tanba ministériu mós iha servisus deskonsentradus iha munisípius, inklui mós reprezentasaun sira iha rai-liur hanesan adidu sira-ne'e. Ne'ebé ami hato'o mós adisionál por volta 3.4 milhões para atu bele sustenta ba iha mákina Estadu, ita-nia funsionáriu sira-ne'e. I depois iha mós bens servisu balun ke ami aprezenta mós para atu bele kobre hotu ba iha programa boot rua, programa funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, no mós investimentu no diversifikasaun ekonómiku. Ne'ebé ami haree katak ida-ne'e importante liu para oinsá bele oportunidade barak liu ba iha diversifikasaun ekonómiku no mós kriasaun empregu. Aleinde ne'e, ezekusaun orsamentu tinan ne'e, Ministériu Komérsiu no Indústria foin atinje porsentu 59. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.